Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus hauv qab ntuj khwb. Hnub no kev lom zem yuav rov qab los mus hais rau sawv daws paub ib zaj lus muaj tseeb tiag tiag rau ntawm nkawm tub ntxhais hluas na. Kuv los mus coj nej mus tham zaj dab neeg hais txog txoj kev ua nkauj ua nraug sib hlub sib aim na sawv daws cov phooj ywg na. Leej twg xav paub txog txoj kev sib hlub ntawm nkawm hluas nkauj hluas nraug ntawd mas tsij los mus mloog zaj xov xwm no mus ntxiv tom ntej na. Thaum ntawm thaj chaw no ntag na, muaj nkawm hluas nkauj hluas nraug tuaj mus saib, tuaj mus ua si na mas tuaj mus saib teb saib chaw los mas rau ntawm thaj chaw no. Thaj chaw no mas txhua txhua tus tub ntxhais hluas lawv txog caij ua si lawv tuaj ua si rau ntawm thaj chaw no. Tuaj no mas saib puag nram ub tej nyuag, puag nram hav liaj lub caij no mas lub caij no nplej siav siav, lub caij nplej siav siav mas nram hav liaj ko mas nplej siav tshaj li na. Mas nkawm tub ntxhais hluas ntawd thiaj li tuaj nyob rau ntawm no saib teb saib chaw, saib nplej siav siav, lub caij nplej siav siav ntawd ntag. Nyob ces tus hluas nraug thiaj li tuav nkaus tus hluas nkauj txhais tes ces tus hluas nkauj thiaj li hais tias, Ob, cas koj lam mus tuav kuv txhais tes na, nyias nyob nyias xwb os. Tus hluas nraug tias, Wb twb sib hlub tav no es twb tsis tau sib tuav koj tes ib zaug na, hnub no coj koj tuaj ntawm no tsis muaj leej twg ces tuav yeej tsis ua cas li os. Ces tus hluas nkauj hais tias, Txhob tuav li koj, txaj txaj muag na koj. Ces tus hluas nraug txawm tias, Tsis txaj muag li os, koj thiab kuv thiab xwb, ntxov lig los wb yeej yuav tau nyob ua ke xwb, txhob txhawj, tuav tes xwb na. Ces tus hluas nkauj txawm tsis hais lus li lawm ces thaum ntej mas nws tuav tes xwb, ib pliag ces nws thiaj li mus khawm nkaus tus hluas nkauj lub qhov qwb na. Ces hluas nkauj tshee hlo ib zag tias, Ob, kuv tsis kov kam ua li ko na, txhob ua li ko na, ua li ko ces kuv ib ce xub xub pob qaib na os. Ces tus hluas nraug tias, Nim yog yog nim xub pob qaib os, li no thiaj li sov siab ntag hos. Ces tus hluas nraug thiaj li khawm nkaus qhov qwb cev kiag txhais tes tom qhov qwb tuaj rau ntawm xub ntiag xuas kiag lub niag o w me me ntawd ntag na. Xuas kiag lub me me ntawd ces tus hluas nkauj thiaj li nyob tsis tau tsis hais lus, hluas nkauj thiaj li tias, Txhob ua li koj na has, koj mas, koj ua li ko ces kuv tsis nrog koj nyob kuv tsev na. Ces tus hluas nraug thiaj li hais tias, Koj kuv tag npaum cas ua li no xwb, koj niam hais li ntawd na, wb nyob ntawm no tsis muaj dab tsi mog. Kuv hlub koj tav no na, tau plaub lub hlis tav no, koj tsis tau phav koj na. Hnub no zoo hnub zoo nyoog ntag, kuv thiaj ua tias xov koj ntag no. Ces tus hluas nkauj thiaj li tias, Txhob ua ko, ces wb sib yuav tso na. Tus hluas nkauj hais li ntawd na, ces tus hluas nraug tias, Tsis tas txog thaum ntawd li, nim no ua ntej, nim no ua ntej los yeej tsis ua cas li mas, koj thiab kuv ntxov lig lawm kuv yeej coj koj mus nrog kuv nyob xwb. Ces tus hluas nkauj thiaj li hais tias, Txhob ua li ko, tsam lwm hnub koj tsis hlub kuv na. Tus hluas nraug tias, Xuas li xwb mas, xuas ib pliag xwb, xuas ib pliag xwb. Ces tus hluas nkauj xyov yog tau ua dua lawm tsis tau thiab na. Ces tus hluas nraug xuas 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 ces ib pliag ces tus hluas nkauj tsis hais lus li lauj, nyob ib tug me tub txig zoo nrooj me nyoos li xwb lauj. Ces tus hluas nraug thiaj li cev kiag txhais tom no mus tuav kiag lub sab ncej puab xuas kiag xwb ces muab qhau kiag rau ntawm thaj chaw no ntag na, hais rau nej paub na, qhau kiag rau ntawm qhov nyuag no ntag. Mas zaum no mas tej nroj no twb tuaj tag lawm os. Qhau kiag rau ntawm no xwb ces ces nkawd thiaj li los mus nyob rau ntawm no, nkawd thiaj li ua hauj lwm rau ntawm qhov chaw no. Muaj pob zeb thaum ntawd mas lawv tsis tau, lawv pob zeb rau tawm tuaj tua quav poj xwb na. Ces nkawd thiaj li mus ntawm no, lawg kiag thawj tej xwb mas hluas nkauj qi muag nti nyab pauv xwb mas. Hluas nkauj mas tshee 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 uas xyov lawv ua dua los tsis tau ua dua, nws mus tshee no na. Mas tus hluas nraug thiaj li tau qheb thawj tej los yog cas ua nws xuas ci ntub, ob ceg mas ntub ntsuav xwb mas hluas nkauj mas cia li dub txig tshee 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 qw tsis yog qw, ntsaj tsis yog ntsaj, xyov los yog mob los yog tsis yog mob li na. Ces tus hluas nkauj thiaj li tsis hais lus li tau ib zaug li ntawd. tib pliag xwb tag nrho tus hluas nraug thiaj sawv tsees. Hluas nkauj tias, Ab, koj mas siab phem tshaj ua li no rau kuv. Tus hluas nraug thiaj li tias, Ub, zoo siab tshaj plaws li tiam no ua tsaug koj muab koj txoj kev hlub rau kuv na. Ces tus hluas nkauj thiaj tias, Kuv tsis tau ua dua li na, tsis tau khaws leej twg na, khaws koj xwb na. Lwm hnub koj tsis yuav kuv mas kuv tuaj dai caj dab ntawm tus ntoo no, dai caj dab ntawm tus ntoo no kom tuag xwb na koj lav na, kuv ua dab los tos koj. Tus hluas nraug thiaj tias, Tsis ua cas li os, kuv ua tag kuv muaj peev xwm ua ces kuv yeej muaj peev xwm yuav xwb, yeej lav xwb mas, koj mas qab tshaj plaws li, tsis muaj leej twg qab npaum koj li. Txhua yam mas yeej zoo tiag tiag, txhua yam mas yeej puv ntoo xwb na. Nkawd hluas nkauj hluas nraug thiaj li txij hnub ntawd los ces txog thaum lub as thiv ib lub as thiv txog hnub uas so ces yeej tuaj nyob ntawm no xwb, nyob ntawm no ua hauj lwm thiab ua tej nyuag qhov ob tug xav xav tau ntawd xwb mas. Ua li ntawd na, zaj dab neeg ces los xaus li no lawm, nkawd hluas nkauj hluas nraug leej twg paub no ces ho kav tsij los mus mloog na, mloog kom lom zem na, zoo muaj tseeb tiag na. Li ntawd sawv daws, lwm zaus mam rov tuaj hais rau lwm zaj rau nej.